Nos a skohe awe ku ta dia 20 di desèmber pa nos para ketu un ratu riba e trahadó den limpiesa. Ya pa 3 aña kaba, gobièrnu di Kòrsou a dekretá dia 20 di desèmber komo Dia di Trahadónan den Limpiesa. Esaki, 3 aña pasá, tabata un inisiativa di Selikor, nos a aserká gobièrnu i bisa ku 20 di desèmber pa Selikor un signifikashon importante, pasobra e fecha ku nos komo kompania a keda establesé. E ta un fecha simbóliko. Na aña 1926, no, 1925, sorry, 20 di desèmber, Selikor a keda establesé ku su statutonan. Pero otro aña di nobo nos ta kòrda e evento ei i 3 aña pasá nos di no solamente Selikor ta importante den e totalidat di limpiesa i higiena di Kòrsou. Selikor ta un partner, pero manera nos lema ta bisa, ta huntu, huntu ku tur otro partner, huntu ku tur otro stakeholder, sigur huntu ku gobièrnu, pero tambe huntu ku pueblo di Kòrsou, nos tin ku traha huntu pa mehorá i tene Kòrsou limpi. Awor, di e tempu ku a establesé Selikor i awor aki, hopi kos a pasa den tereno di limpiesa i sigur e profeshon, laga mi bisa awor aki, profeshon di un trahadó den e área ei. Nos komo Selikor semper a boga pa para ketu, pero tambe respetá e ofishi di un trahadó di limpiesa. Nos a eksperensiá pa tempu ku nos tabata Reinigingsdienst, ku nos tabata forma parti di e kuerpo di gobièrnu, òf bisa nos tabata forma parti di un servisio di un kuerpo di gobièrnu i kaminda ku ya mester a atendé ku limpiesa tambe, pero no tabata e kos di mas importante. Semper e enfoke tabata riba ofishinan ku ta sali padilanti, ofishinan ku, laga mi bisa, tiki popular anto, ku ta karga kòl ku dashi, i e obrero, anto sigur esun ku ta traha den limpiesa mes, no tabata masha bon mirá òf mihó bisa no ker a mir'é mes. E trabou di limpiesa mester a sosodé skondí, sea trempan mainta promé ku hende no bini òf lat ora tur invitado bai, anto preferibel di un manera ku bo no ta molostiá otro hende tampoko. E karakter ei no a kambia mashá, pero mi ta kere si di akel entonces pa ku awor aki hopi desaroyo a sòru pa e trabou wòrdu mihó rekonosé. I esei nos ta eksperensiando awor aki, pero ta algu ku nos komo Selikor sigur ta boga p'e, ta pa duna rekonosementu na e trabou, pasobra e trabou ta un trabou responsabel, e ta un trabou duru, e ta bira un trabou awor aki ku hopi konosementu, hopi teknologia mará na dje, ke men di no ta fásil i no ta simpel pa ta bisa bo no ta pone atenshon i atenshon adekuá na tareanan di limpiesa. Awor nos komo kompania a bin ta boga pa, entre otro, desaroyo di e ofishi dor di, entre otro, introdusí inovashonnan. Sa konosé nos ekiponan ku nos ta pone den servisio i nos ta sigui tambe e desaroyonan mundial pa manera ku den nos alkanse apliká nan na Kòrsou tambe i esei nos por ta satisfecho ku e resultado te ku awor aki. Lokual ku awor nos ta pone mas énfasis riba dje i akinanan ta un dje metanan di kon nos ta para ketu den manera ku nos ta hasié awe riba e trahadó di limpiesa ta pasobra meskos ku a desaroyá ekipo, a desaroyá teknologia òf a adaptá i introdusí teknologianan nobo, mesun kos asina e trahadó tambe mester desaroyá. Anto, ora nos papia di desaroyo, nos ta wak riba kuater área. Na promé lugá, e konosementu di e hende. Di mes, hopi bia bo ta skohe un trahadó basá riba su konosementu, riba su preparashon. Pero komo kompania bo tin e responsabilidat pa e por sigui desaroyá den bo kompania dor di duna e konosementu. Una bes e tin e konosementu, e mester tin habilidat tambe adekuá pa por duna sigur e nivel haltu di servisio ku nos ta eksigí. Anto aki mi ke bisa solamente nos Selikor, pero e tarea i e trabou di limpiesa awendia no ta kon ku tabata hasié mas pasobra e públiko a bira krítiko. Nan ta aseptá mas ku simplemente pa bin kueme shushi na kas, pero nan ta bin wak si bo pone e container tambe den mesun lugá ku bo a hañ'el, si bo no a laga un cup kai e momento ku bo a hasi e container bashí. Anto preferiblemente si e truck no hasi muchu bochincha òf ke no ta huma di mas, pasobra si no nan ta bèl direkteur anto keha bo komo trahadó. Ke mei di ta desaroyonan ku nos tin ku tene kuenta kuné pasobra e lus, e e atenshon ta riba e profeshonalismo di e trahadó. I komo kompania i akinanan un súplika ta bai na tur otro kompania ku tin e tarea aki den nan kompania pa por fabor krea espasionan pa e trahador por desaroyá, pa e trahador por haña e konosementu, anto pa e por mira ku ta un profeshon e ta bezig kuné i no solamente un nesesidat ku e tin ku sòru pa wòrdu kumplí. Di mes oke pa e trahadó, esei e di tres área ku mester focus riba dje, ta e área di aptitut. Si una bes e trahadó tin e konosementu, si una bes e tin e abilidat, e tin ku demostrá esaki tambe. Ke mende un ta haña so e ta haña, pero e tin ku duna di su mes tambe. I e tin ku duna ora un aktitut ku ta kuadra ku nos tempu. Ya no ta aseptabel mas ku e trahadó den limpiesa por ta kon ku ta, por bisa kiko ta, anto por hasi su trabou manera e ta kere ku e tin ku hasié. Ya awor aki su aktitut mester ta atrobe, e tin ku kuadra ku e prinsipionan di un profeshonal. E mester ta na tempu, e mester ta korekto, e tin ku papia nèchi, pero e mester ta responsabel tambe ku e materialnan e ta anda kuné. Pasobra shushi ta un kos sumamente responsabel, pero e por ta tambe peligroso si bo anda robes kuné. Anto e trabadó mester sa esei i e tin ku demostrá esei den su komportashon. E último parti ku nos aña ku ta bini lo bai focus riba dje i e ta pone tambe den nos plan di maneho di mas aña ta e parti di bienestar di e trabadó. Akinan nos por bisa muchu kos pasobra ta konhunto ku e trahadó i konhunto ku tur esnan envolví den organisashon por tin ku traha sierto programanan kaminda ku komo doño di trabou no solamente bo ta ofresé e trahadó un entrada i un tarea pero mas bien bo mester por ta un supòrt p'e tambe i habri e kamindanan pa e por mira ku Ehersiendo su labor e tin bienestar. Ehersiendo su labor e por no solamente kria su famia, pero tambe mira kon su famia i su miembronan di famia ta partisipá na un nivel haltu, haltu na kalidat, haltu na formashon di e komunidat. I naturalmente e tin responsabilidat tambe riba esaki. So e mes tambe mester sòru si pa e den kondishon. Un kondishon optimal di salú pa e por duna lo máksimo. Anto, komo doño di trabou, naturalmente bo tambe mester por brind'é e fasilidatnan ei i nos lo bai wak si den pasado nos no a duna sufisiente atenshon den esei, nos ora lo bai lo bisa komet nos mes pa añanan ku ta bini nos pone mas atenshon riba e parti di bienestar di e trahadó den limpiesa. Bon, bisando esei, mi ke lag'é kòrtiku te akinanan pa lokual ta e dia djawe. Un bes mas, nos ke pa tur hende duna balor i krea e posibilidatnan pa e trahadó den limpiesa ta sintié respetá, ta sintié honrá i ta sintié útil den nos komunidat. Hasiendo esaki, mi ta konvensí ku nos ta krea i yega na e Kòrsou ku nos ke. Mi ke bia bosnan fo'i awor aki, danki pa a bini, danki pa skucha naturalmente, pero naturalmente mi ke yama bosan ya delantá, danki pa esfuersonan ku bosan lo bai hasi pa den bosan posibilidatnan esnan ku tin kompania, den nan kompania pa krea e fasilidatnan, krea e lokual mas tres dilanti por aki, pa asina nos por sigui krea i forma trahadónan profeshonal den limpiesa. Danki bosan. dia tur presente. Un cordial bon bini y bon dia na Dòkter Minister Ben Whiteman. Tambe na e otro stakeholdersnan, invitadonan, deportistanan, trahadónan di Selikor y miembronan di prensa. Ta un honor y placer pa dirigi algun palabra na boso awe dia di trahadó den limpiesa. Promé mi ke tira lus riba e nifikashon di e dia aki. Limpiesa ta e akshon i efekto di tene limpi, di kita sushedat, imperfekshon i defekto kaminda tin eseinan. Hasi ku un lugá ta keda librá di tur loke ta perhudisial pa hende i tur ser bibiente. Limpiesa ta un konsepto grandi, útil pa apliká. E ta mustra entre otro ken nos ta, kon nos ta biba, bisti i mantené nos kas i rònt di dje. Lugá limpi na òrdu ta pone hende sinti nan dushi. Selikor ta empleá mas ku 300 trahadó ku direkto i indirektamente ta ta hasi limpiesa. Nos ta rekohé sushi na kas, sushi gròf i ta transportá nan pa landfill Malpais. Pero ademas nos ta chupa beer i zinkput, mantené kaya i barionan limpi den área di responsabilidat di Selikor i nos ta hasi mas trabou relashoná ku limpiesa. I awe ta e dia di e trahadó den limpiesa. Awe ta nan dia. Boso por imaginá boso nos mundu sin hende ku komo nan profeshon ta kontribuí na tene ambiente limpi? Awe nan ta meresé ku ta pone nan den foko pa risibí felisitashon i gratitut pa nan trabou balioso i mantené nos medio ambiente mas limpi posibel. No ta un responsabilidat fásil, ni dushi pa traha ku sushi, fekalia i eseinan, pero nan sí ta hasié, dia den, dia afó, aña den, aña afó. Na nòmber di nos tur, gerensha i raad, i kasi mi ta tribi di bisa na nòmber di henter pueblo di Kòrsou, mi ke yama un danki grandi na kada un di nan i ekspresá e deseo ku bon Dios bendishoná nan i nan famia, no e dianan di fiesta aki so, sino tur dia di aña. I mi ke pidi un aplouso awor aki nan pa. Klaro ku semper por mihó. Nos a sigui ku e proseso pa simulá resiklahe i konsientisá públiko pa kuida nos medio ambiente. Den e área di personal a implementá ku éksito un sistema nobo modifiká di evaluashon i funshon. Un palabra di elogio un bes mas pa señor Wesley Koop, direktor general di Selikor NV. I mas ku klaro tambe na su tim di maneho i kada empleado di Selikor ku a kontribuí ku 2012 tabata un bon aña. Mi ta super kontentu i orguyoso ku nos di Raad tambe a kontribuí pa ku konseho i ku kompas na e resultado aki. Seguidamente mi ke yama Dòkter Minister Whiteman dilanti pa entreg'é ofisialmente nos relato final anual di aña 2012. Señor Whiteman awe ta bay haci entrega, nos bay duna merito na algun trahador di den e sector di limpieza. Boso, señor Dan Whiteman. Orden. Señora Carol Capriles, presidente y comisario, señor Leslie Cope, director, mi estimada madrina, nos conocemos de Opia, damas y caballeros, tur presente, bon dia. Un di e bentahanan ora bo papia di último ta ku hopi kos a wòrdu bisá a kaba, ke men bo por ta hopi kòrtiku. Laga mi kuminsá na bisa pabien pa e dia ku nos ta selebrá aki, dia 20 di desèmber, dia di e trahadó den limpiesa. Mi ta kere tambe ta bon pa duna honor i gloria na un di e trahadónan òf direktornan ku Selikor den su forma anterior a konosé, ku ta señor Jaime Francisca, defuntu, i mi ta bai splika dikon. Komo médiko hóben ku mi a bin traha pa gobièrnu, mi tabata mir'é frekuentemente den reunion serka e hefe di salú. Pero ora mi a kaba e studia, mi enfoke tabata riba kuido médiko, no riba salú públiko, ku ta dos kos totalmente diferente. Hopi biaha bo ta tende hende ta papia di salú públiko, pero en realidat loke nan ta papia di dje ta kuido médiko. Ora nos papia por ehèmpel di hospital, nos ta papiando di kuido médiko, ku ta un parti chikitu di salú públiko. I e términonan ei ta wòrdu konfundí ku otro masha hopi mes. Pero en todo kaso, mi pregunta tabata ta kiko señor Jaime Francisco, defuntu anto, tabata hasi kada biaha serka e hefe di salú. I ta bin resultá ku limpiesa ta un di e aktonan mas importante den salú públiko. Si nos ke papia di prevenshon di malesanan, a splika eksaustivamente orate e importansia di esei. I komo tal mi ke dun'é mérito. Pero tambe e ta un salubrista pasobra tabata un di e motornan di deporte aki na Kòrsou. Es desir, ei bo ta mira e tempu ei kaba tabata tin un simia pa engrandesé nos salú, nos salú públiko, salí for di e organisashon aki. I komo tal mi ke felisitá tur e trahadónan ku kada dia den seriedat di nan trabou i manera mi ta komprondé di e direktor ku kada bia ta diversifiká e trabou, tin mas punto di atenshon, ta kontribuí grano a grano na e mishon ei di duna salú den nos di nos pueblo. Ku esei mi ke finalisá pa no tarda e.